So, tulo daang mag-aramigo, naglawod naglawod, nagkunya sa dagat, nagbanwit gayod, nagbanwit gamit ang bangka. So, tulong mag-aramigo, nagbanwit duman sa lawod. Tapos, edi nagbanwit bagasinda, Ito daan tulong magparadi, ang saro da duman mga tugang Hapon, ang saro duman Amerikano, tapos ang saro da mga pangga duman sa mga tulong na magbaranwit, Bicolano. Ay, Bicolano na naman. Tulong. Nagralawod, magbaranwit sa lawod. Ngunyan, ano man daw na kadimalasan kan tulong itong nagbaranwit sa lawod mga tugang, tadait asin na nakakasubad ding sira. Sabi ka so Amerikano ngayon pa di, Bicolong ko na, taday man kita nag-i-English igdi. Nagtaram so Amerikano, ngayon pa di, 5 oras na ngayon kita digding kabuburo banwit ngayon sa lawod. May ngayon kitang nasusubad na sira. Barasog-basog ganyan mga sira digdi. Nagreklamo na. Paoy na gayod, gutom na gayod, pasma na gayod sa mga nagbaranwit. Ngunyan, ang ginibo da, nagsuggest da so hapon, nagsuggest. Ngaya pa di, yuman sa nang 5 oras na nga kitang paburo banwit nga digdi sa lawod, nga kitang nasusubad lamang nga kisira lamang nga balaw, mayo lamang. Kisira lamang nga pusit, lamang kita nasusubad. Ano daw kung magpawara-wara kita nin paoy, pawara-wara kita nin kalangkagan, takon langkag na. Ano daw kung libang-libang muna kita digdi sa lawod, tangin mawaraan sa tuyang boring. Boring na daa, maing nasusubad. Ang suggestion kaso hapon mga tugang, daw nga kung mag-lucky 9 nga kita. Lucky 9. Lucky 9. Siguro kaya tamayong nasusubad itong tuluduman sa lawod mga tugang, tabakaan paon hinda sa banwit, baka talapang. Talapang. Mindoro frog. Deyo. So suggestion kan hapon libang-libang damo na sinda nag-lucky 9. Ang sabi man kaso Amerikano, ngayon pa di, paano man kita makalaki na yung digdi sa lawod? Mamang kitang darang baraha. Mamang kita makakalaki na yung digdi. Yan na lucky na yun baga, sugal baga yan. Kung duman sa mga di nagsusurugal, dahil po nindo yan aram. Pero duman sa mga nagsusurugal, aram-aram mo yan, mga lucky 9, gamit kayang baraha, card games baga yan, sa sugal, Di, sabi ko sa Amerikano, mamang kita pa din baraha digdi, paano kita makaka-lucky 9? Nagtaram na da sa Bicolano. Bicolano naman da nagsuggest na mga brilliant idea da. Tari kang Bicolano, ay tamang-tama ngayon pa di. Bakit ngayon kitang baraha? Dawa ngayon mayong baraha pa di. Kaya tang mag-lucky 9. Gamiton tang ngayon pang lucky 9. Atot. Bibilangon ta ang atot ta. Kung makapira kang atot, iyan ang sa imong puntos. Kung makaduwa ka lang na atot, 2 puntos ka sana. Baka madaog ka, mabuklo ka. Iyon, sabi kasi Bicolano. Nagturugot da, so hapon, tsaka so Amerikano, tamayo ba yung baraha, no choice. Sige, atot ang gamiton ng pang-lucky 9. Pasindabi sa mga kumakain, lugod man na dahil po ka mo mabataan, kan istorya niya itong. Nainot da mga panggang nag-atot, so, hapon da. Persado, grabe ang kapipipirit. Nag-atot na da siya, pigluay-luayin lang da, kaso hapon, baka kung mabuklo siya, baka kung ang puntos niya baba, ay daw siya sa lucky 9, Mag-atot na da, so hapon, prot, dahil ko na i-describe, basta may prot. Pitong atot da, si kunyang kang hapon, goods na da ito, dahil na da siya mahirit, goods na. Shitty puntos eh. Sumunod naman da ang mag-atot na, Bicolano. So Bicolano da, pandua, ang inatot da ka so Bicolano, 8.
8 puntos da, yakal na, goods na dati, na naghirit. Daog niya, da sa hapon. 8 puntos eh, so Bicolano eh, yakal na eh. Goods na bagyan sa laki na, hindi na bagyan pighihiritan, Ngunyan, sumunod naman dang umatot so Amerikano. Buenas da so Amerikano, mga tugang. Uminatot da so Amerikano, siyam, bilangon ta, prut, siyam da. Siyam so atot kang Amerikano. Oh, sabi ka so Amerikano, paano ngayon pa di? Lucky 9 na ngayon eh. Siyam ngayon eh. Buklo ngayon ka mo, daw ngayon ka mo. Kinabigda ka so pa diyon so so posta gana na so Amerikano eh siyam so atot eh. Ngunyan sa sobrang kaugmahan da ka so Amerikano sige niya dang hirit. Sige dang sa sobrang kaugmahan tama alang gana baya sa laki na ini. Oh, sa sobrang kaugmahan ka so Amerikano sige niya ang hirit kang kangingirit pati ito nagluluha-luha na. Oh. Nasobrahan kangingirit so Amerikano mga pag nagkaatot pang saro. Nabuklo so Amerikano. Sabi ko, so, gana so Bicolano. Sabi kang Bicolano, balikan digdian na taya. Nagsaro ka pang atot, 10 puntos ka, buklo ka na. Buklo! Sa laki 9 sa atot. Irak man.